Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no kuv Tsheej Xyooj muaj sij hawm tau rov qab tuaj ntsib peb rau saum huab saum cua los yog hauv YouTube no. Hnub no kuv yuav los hais txog ib qho teeb meem txog ntawm tij laug Kws Lis daim neem yeeb yaj kiab xws li Ntxawm Qaum Ntuj thiab Nraug Nas thiab xws li Nuj Nplhaib thiab Ntxawm uas raug cov me nyuam Hmoob Nyab Laj liam ntawd muab coj los hais lus dev lus npua yam tsis zoo mloog li qhov nej pom nyob rau hauv YouTube thiab hauv Facebook. Yog li ntawd hnub no kuv yuav hais ob peb lo lus rau tus kwv Faus los yog li cas no ne yom, koj nyob rau teb chaws Nyab Laj na. Kuv hais rau koj hais tias yog koj xav li cas na tus kwv Faus na, koj xav li cas koj ho mus muab luag tej video coj los hais lus dev lus npua li ntawd na yom. Kuv mas kuv xav tias xyoo koj mus dai caj dab tuag lawm yog, tsis tas koj tuaj thov txim li os. Xyoo koj mus dai caj dab tuag yog. Koj yog ib tug neeg mas xuaj tiag tiag liam tiag tiag na yog na. Es koj yuav ua es cas koj tsis mus ua koj lwm daim video tshiab na yog, es koj yuav los muab tij laug Kws Lis tej video no coj los ua dog ua dig li no na, koj puas paub txog tias muaj tswv na yog? Koj tsis paub tias muaj tswv li los? Koj mas txawj liam tiag tiag lauj, me nyuam dev no, koj txawj liam tiag tiag na. Thaum yus paub tias yus ua txhaum los ces ho txawj tuaj thov txim. Yog koj yeej tsis muaj peev xwm los koj yeej tsis muaj dab tsi coj los ua kuv yog video li lawm, kuj mus thov tij laug Kws Lis me. Kuv xav tias tij laug Kws Lis lawv cov siab zoo lawv muab kawg, lawv cov nkauj lawv cov neem no na, lawv muab rau koj tso kawg. Tsis tas koj nim yuav muab coj mus hais paum dab npua paum ub paum no li na yog. Koj nim hais tias koj mas yog tus me me aiv xwb. Tus dev ntawm koj ntag yog tus ua na. Koj xav zoo lawm los koj ua na? Koj twb xav tas lawm thiab. Koj niam koj txiv tsis qhuab qhia koj los? Koj niam koj txiv tsis pom koj tej video los yog? Ua cas koj yuav tau lam ua dog ua dig na? Koj puas paub na? Koj muab coj los tso ho zoo zoo hais lus ib yam li lawv hais xwb na. Lawv tsis chim rau koj na, peb los tsis chim rau koj thiab na yog. Ua cas koj yuav coj los mus hais lus dev lus npua na yog, coj los txhais ua lus dev lus npua na? Koj xav li cas na yog? Koj xav li cas koj thiaj li yuav muab txhais na? Koj xav tias koj ua li no ces koj yog ib tug neeg zoo tshaj no los? Koj tseem hais tias koj yog tus me me aiv xwb, koj sim qhia kom tag los saib. Nej thiaj mus ua ntawm koj na yog leej twg tiag tiag? Koj yog ib tug neeg phem lim hiam tshaj plaws na. Cov Hmoob Nyab Laj no mas ib nrab kiag yog cov phem na. Kuv hais no kuv tsuas hais rau cov phem xwb na, cov tsis phem kuv tsis hais na. Cov tib neeg uas muab luag tej lub ntsej muag txiav mus rau cov neeg nruam sim, kwv mus faus tom qhov ntxa los yog cov Hmoob Nyab Laj ua xwb tiag. Ho cov tib neeg muab tej neem zoo zoo li Nuj Nplhaib thiab Ntxawm thiab Nraug Nas thiab Ntxawm Qaum Ntuj los cov no coj los pe lus pim lus qau na, los yog Hmoob Nyab Laj xwb tiag. Ua cas nej yuav mus phem ua luaj li nej teb chaws Nyab Laj ntawm nej na, nej cov Hmoob na? Tseg txoj kev liam liam qias qias no thiab lauj, es yus lub teb chaws poob qab tshaj luag lub teb chaws yus tsis txaj muag los? Yus mus khav luaj li, yus qhuas tias yus ua li no, es kom teb chaws qhuas yus no los yog ua cas na? Vwm tiag tiag na. Koj puas paub txog tias Nraug Nas thiab Kws Lis cov no puas zam txim rau koj na yog? Kuv xav tias koj yuav mag hlua sai sai tom ntej no yog, yuav mag xauv tes sai sai tom ntej no na. Lwm yam mas tau na, hais txog ntawm cov video na, es koj muab coj los hais lus ua dog ua dig na. Koj tus neeg ntawm koj, koj xav li cas lawm na? Koj niam koj txiv tsis qhuab qhia koj li los? Koj niam koj txiv yug neeg los yuam kev los cas? Kuv saib koj twb zoo ntsej zoo muag thiab sav, ua cas koj lub siab yuav mus dub tag npaum li yog? Koj lub siab yuav mus lim hiam tag npaum li koj. Xav kom thoob, xav kom tag tag mas ua me, xav kom deb deb me, txhob xav ntawm koj txhais ko taw dev ntawm koj me. Koj xav hais tias koj ua kawm txawj kawm ntse koj ua tau no ces koj yuav muaj ua dog ua dig no los? Koj twb xav zoo lawm los? Koj tsis yog neeg thiab, koj yog dev xwb tiag. Koj puas paub tias luag muaj siab muaj ntsws, luag tsis zoo luag tsis liam ib yam koj niag dev koj na? Koj xav hais tias koj Ua li koj ces nws zoo heev rau koj no, tab sis puas rau tus tib neeg uas yog daim neem ntawd na koj puas paub na? Kuv xav hais tias koj yeej muaj niam muaj txiv yug na, niam txiv yeej qhuab qhia koj kawg na. Tiam sis koj yog ib tug neeg plhom moj heev na, koj khav hais tias koj ntse, koj xav khav tias koj txawj no puas yog? Ces koj yuav mus liam tag npaum koj, liam npaum koj tuag mus lauj. Es twb tsis txawj ua dab tsi los tseem ua yus hauv YouTube thiab, es yuav los muab luag tej neem coj los txiav hais lus dog dig. Koj tseg na, koj tus me nyuam Hmoob Nyab Laj dev ntawm koj na. Yav no lawm tod tseem pom lwm daim video tshwm sim thiab koj tuag na koj puas paub? Txawm leej twg ua los peb hais tias yog koj no na. Koj tus dev ntawm koj na, koj xav hais tias Kws Lis lawv cov no yuav zam txim rau koj no? Zaum no ntes tau koj lawm ces koj mag hlua li ntag ho. Kuv hais ncaj koj paub na. Koj tus neeg ntawm koj tsis muaj siab muaj ntsws li, siab ntsws muab rau dev noj tas no, koj lub hlwb muab rau dev noj tas no. Koj twb yog ib tug neeg zoo nraug thiab sav, ua cas yuav yug xiam tiam tag npaum li koj na? Ua ib tug neeg zoo nraug li koj yuav tsum ua kom teb chaws nyiam, yuav tsum ua kom raug teb chaws me, ua kom teb chaws qhuas yus me. Koj xav tias koj ua li ntawd peb qhuas koj heev no los? Leej twg pom daim video leej twg twb cem na. Koj puas pom tias lawv share koj daim video lawv sau phem los sau zoo na? Koj saib tas koj tsis txaj muag los yog? Yog kuv mas txaj muag dhau lawm na, tsis tau luag thawm los thov txim lawm na yog. Tseem los tawm los tus niag ntsej muag dev ntsuav los mus thov txim. Tos koj ho muaj peev xwm muab luag tej duab tej video coj mus hais ua dog dig los koj muaj peev xwm los thov txim ne yom? Koj muaj peev xwm muab koj lub ntsej muag lawm koj rhuav ne. Koj niag dev na, koj tsis yog neeg yug na yog, yog tsiaj yug xwb yog. Koj tus neeg ntawm koj yuav tseg ces tseg na, txij hnub no los yuav tom ntej tseem pom ib qho dab tsi tshwm sim tuaj thiab ces tsuas paub hais tias koj xwb na. Koj yog ib tug neeg yuav mus lim hiam tag npaum koj, koj puas paub tias lwm tus yeej tsis ua na, koj tib leeg thiaj ua xwb na. Cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb na, kuv hais nej na, tus ua lawm los kuj txhob ua ntxiv lawm na. Tus tsis tau ua los thov kom nej txhob ua na, hnub no kuv tuaj thov nej sawv daws na. Es kuv hais no kuv tsuas hais rau tus ua xwb, tus tsis ua ces nej nyob dawb dawb huv huv na. Thiab kuv tsuas thov yaum rau tsoom niam tsoom txiv na, peb ua niam ua txiv lawm na, peb yuav tau mus qhuab qhia peb tej me tub me nyuam na, kom lawv tseg txoj kev ua liam liam qias qias zoo ib yam li no na. Yog tsis tseg tom ntej yuav muaj teeb meem na, kuv hais ncaj rau peb na. Kuv xav li no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, es nej sawv daws mus qhuab qhia nyias tej me tub me nyuam, kom tseg txoj kev muab luag tej neem coj mus hais lus pim lus qau los yog hais lus tsis zoo no. Tseg luag tej kev muab luag tej ntsej muag coj mus faus, coj mus rau tej neeg nruam sim coj mus log rau tom qhov ntxa na. Xuas ntau yog Hmoob Nyab Laj xwb na, tab sis kuv tsuas hais rau tus ua xwb. Xav thov kom yaum rau peb tsoom niam tsoom txiv kom sawv daws qhia peb tej me tub me nyuam na. Es thaum kawg no ces kuv yuav hais rau koj tus me nyuam Hmoob Nyab Laj dev na, tus me nyuam faus na, koj tus neeg faus na, twb txaus lawm na yog. Koj saib koj tus neeg na, koj saib koj lub ntsej muag na, twb zoo nraug txaus lawm na, tsis tas yuav mus ua tej yam qias qias li ntawd na yog. Es koj yeej nrov tau lawm na yog, yeej ua tau ib tug neeg zoo lawm. Koj lub ntsej muag zoo ces koj lub siab yuav lim hiam, lub siab ntais ntuj txia ntshav tag npaum li koj. Koj sim qhia koj lub siab lub ntsws lim hiam tshaj plaws ntiaj teb rau peb saib soj. Koj tib neeg ntawm koj zoo nraug kawg tab sis mas phem lim hiam kawg nkaus li na. Zoo li koj kuj tuag mus lauj. Tsis tas los thov txim li os, koj thov txim los yeej tsis tas li na, qhia koj paub na. Vim rau qhov koj ua txhaum rau tib neeg nyob ntiaj teb no loj dhau lawm na. Daim neem no koj puas paub na, ob daim neem ntawd na, yog ob daim neem zoo tshaj plaws nyob rau peb cov Hmoob nyob na. Koj pom leej twg ua ib daim neem zoo tshaj ob daim neem no? Koj sim hais soj. Kuv xav tias tsis muaj ib daim neem uas yuav zoo tshaj ob daim neem no lawm na yog na. Ces koj yuav liam tag npaum koj, koj yuav xuaj tag npaum koj. Koj tsis yog kawm los ua tswv yim ne yom, koj lub hlwb ntawm koj, koj kawm los ua quav xwb ne. Kawm tsis yog tau tswv yim zoo, kawm tau tswv yim quav dev xwb. Koj yuav tseg ces tseg na, tseg lwm zaus tseem pom tshwm sim thiab koj mas ncaws taw kom ntshav ntsws ri sua ntag koj paub. Dev no thaum twg yuav tau tuaj cem cov me nyuam dev nej xwb. Thib ntim ntxub dhau.